延べにして実に1000トンを超える弾薬を使用しておる。1000トン、そんな重爆撃を日本軍に。帝国陸軍にではない。地元民でもない。ハンマ雄一郎ただ一人に対してじゃ。And somehow stuck up the shorts on. What is this like super oni thickness? What the oh my. Bro, what is this build, man? This doesn't make any sense, dude. Why are his shoulders that big? What is this one? He's like Whitebeard's shoulders, but then his muscles branch out like they're cauliflower from his shoulders and lats down. It's disgusting, man. Bro, are we sure he wasn't like caught in the first experiments of the nuclear of nuclear bomb testing? What the fuck is this wide back Buster? I can't, dude. 海上からの艦砲射撃、上空からの空爆、島の形状が変わるほどの攻撃を加え、上陸。Really, we've been landed. 隊員に与えられた任務は遺体の確認のみ。ピクニック気分もつかの間。そこに立っていたのは、Oh my God. 遺体としてJesus 運ぶ Christ. はずだった日本人。その右手には不自然に首を折り曲げられた最後尾の隊員がぶら下げられていたという。当作戦の指揮官ジェームス少将の言葉じゃ。あの戦艦ヤマトでさえ撃沈までに要した犠牲者は12名だぞ。たった1匹のモンキーになんてざ。Uh-oh. Uh-oh. He brought out the M word. Ooh, you do not bring out the M word so loosely there, sir. Oh shit. It's that serious, huh? The M word is necessary? I mean, thank God you didn't add the Y word from the M word. At least maybe not yet. あの男はモンキーなどではない。若き将校たちはその言葉を飲み込んだという。効率の問題ではない。これは我が誇り高き海兵隊の威信の問題なのだ。Clearly. あろうことかジェームスは最高司令官マッカーサー元帥に原子力爆弾の使用許可を申請した。バカなバカな。遡ること38日前、玉音放送により終戦が決定していたゆえ許可されるはずもなく作戦中止を命じられたそのよう。事件は起こった。衝撃音を耳にした隊員たちが目にしたものは甲板に深々と突き刺さったジェームス少将の亡骸だった。He has stealth stats now? The nigga has stealth stats? Really? And they're maxed out too? Really? Merman shit? Dead ass? Of course. I should know better right now. That the Hanma back is undefeated. この出来事をたった一人だけ目撃していた隊員がいた。甲板でくつろいでいたところ、凄まじい衝撃に襲われた。振り返った隊員ははっきりと目撃したという。今まさに悠々と立ち去ろうとする凶悪極まる鬼の姿を。作戦指揮官に突如降りかかった惨劇。甲板の厚さが233ミリを誇る機関アイオは
Oh my た god. ちは心底恐怖したという。一体どんなパワーで叩きつけられたのか。これはテクニックなのか。鬼。一体どんな怪物。 Why his body stayed like that? His body stayed like that? All frozen up, solid, and like rigor mortis kicked in instantly? なんだ。去ったのではない。偽 Of course he didn't leave. Of course he didn't leave. Of course it's all Japan cope, but it's like damn, bro. Like you don't have to kick our asses every time in your cope. And mind you, when the Koreans try and do their thing for their webtoons and their manhwa, and then they beat the shit out of Japan, oh no, we can't have that. Oh my, whoa. That's terrible. What? No way. Japan would never lose to Korea. No shot. It's like, y'all fucking... 超える全乗員、彼らが甲板に集まるまで鬼は身を隠していたのだ。その戦闘でユイチロはある不思議な技を使ったらしい。わしもね、見たわけではないが、アイオワの2000名を超える乗員が雪崩を打って海へ避難したという事実。Really? その凄まじさが分かろうというもの Of じゃ。 course. ものの数分で全乗員が国を代表する機関アイオワを捨てたのじゃ。The pride of the USA abandoned ship, yeah. アメリカに勝ったと言われたところで致し方あるまい。どういう技なのでしょう。 Fear. その技はこう呼ばれた。ドレスと。Dress. 消えやがった。懐かしい面を見て思い出しちまった。親父の得意技だ。 Dad's best technique called dress.